horas madihita sa luhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame sia debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangiangata imana tersurat di 2 Musa bidu 10 onom mamuka sian ayat 10 sada rodi ayat 10 alu. Laus trupukodo nagabe epistel di minggu pasia hodung Trinitatis di tanggal 1 Agustus 2020 sada. Hujahama dihita songonoma hatani itu hata. Dungi ninna jahuba matu si Musa songonon. Nunga hubigi parungutunguton ni hala Israel. Dok matu nasida songonon. Marhira budari panganon muna ma juhut. Jala manugut nai butonga kamu mangan sagu-sagu. Asatung di boto hamu ahudo jahoba di batamu nai. Jadi dung bodari Roma marhulalan akalote. Tung ditutup do parsarwani. Jala manugut nai marpiahan nabur humaliang parsarwani. Jadi dung manaik nabur na marpiahani idama adong ma rarak di sisik ni halongonani songon batu ni butik natata mek-mekna dohot hibulna. Jadi dung di ida hala Israel akadiduk bema tudonganna manhu ahadui. Haidang diboto nasida manangahai. Alai ni nasi Musa matu nasida. Ima sagu-sagu na nilehon ni Jehovah Tuhamu bahen si panganon. Butima hata natinonahon ni Jehovah. Papunguhamu siani ganuk marguru tutuk na panganon na. Sasulup sasahalak marguru tu bilangan ni torok muna. Ganuk mabuat marguru tu isi ni udung-udung nabi. Jadi di bahen hala Israel masongoni adong napapungu gudang, adong napapungu otik. Alai dung disolupi gabe dang adong lubian napapungu gudang, jala dakurangan napapungu otik. Ganuk marguru tu natar pangasa di papungu nasida. Ima hatani tu hatta. Di hamuah kadongan saha porsiaun di bagasan goar ni tu hatta Jesus Kristus. Tuk suadong do sian hita nalas rohana mabigi ungut-ungut. Alai nak pesongoni toktong do saya dong na marungut-ungut. Marungut-ungut do danak tu natorasna. Boha adong do sian hita kana tua-tua naulo marungut-ungut. Jala molo adong tuise ibana marungut-ungut. Marungut-ungut doa kasiswa tu guruna. Lau songoni do nang sebalikna guru olo do marungut-ungut tu siswana. Jadi manang ICP boy do marungut-ungut. Jala di dia pe boy do masa parungut-unguton. Di jabu, di sekolah, di kantor, di parkarejuan, bahkan di gereja pe masa do na marungut-ungut. Marungut-ungut do ruasi itu aka parhaladona. Sebalikna, parhaladu pe olo do marungut-ungut tu ruasna. Hamu kadongan saha porsiaun, wasa masa na marungut-ungut. Marungut-ungut aladang pas tu rohana. Tidak puas perasaannya. Perasaan tidak puason boido tu seseorang, jala boido tu sesuatu. Boido dak puas pakilalata tu sasahala kate. Jala boido dak puas perasaan tu sesuatu. Alani siap pengertian non boi madohonota manusiawi do molo masa parungutunguton.
molo marungut-ungut. Manusiawi. Molo adong rupani tabereng, dakpas, kita merasa tidak puas. Ya kan itu manusiawi. Misalnya rupani dituhur masih patu na macai harga. Hape dung dipake, hirana sesuai harga nai tu kualitas ni barang nai. Gabe saya marungut-ungut may bana. Saya didok marupani, hape harga na sumalin. Ternyata, ima didok. Marungut-ungut danak tu natorasna, buasa. Aladak pas turuhana na nilehon ni natoras nai. Misalnya dipangidui bana 10.000, HP dileo 5.000. Roma danak madok, mana cukup ini. Saya ima didok rupani, huhu saya marungut-ungut ibana. Nga marungut-ungut marbete-bete muse. Marungut-ungut doi nata tu amata. Aduh ngut-ungut nyakai nata teh tu amata. Songoni manang sebalik na marungut-ungut amata tu inata. Ahadi ungut-ungut to nakamata itu inata. Hita mamangalu siate. Marungut-ungut ruas tu parhaladu. Ahadi ungut-ungut to nasida. Bui sajoru pani nasida marungut-ungut ala hurang sigop parhaladui melayani. Hurang denggan dohot aka na asing. Hamo kadongan boha si pahoho modomolo masa na marungut-ungut. Totu saya dong dona pahoho ponate. Saya adong dona so peduli di ungut-unguti. Harupa dok disi nina di bagasar rohana. Pabain na pinotom. Dak peduli au disi. Saya ima di dok. Alayang gosa sitong na sungut-sungut harus ditanggapi dengan sungguh-sungguh. Dan itulah yang sebenarnya. Jadi daksi pahohomon moladong na marungut-ungut. Di huriana perjulu di Jerusalem, hiado masa na marungut-ungut. Baritai buita jaha di ulau ni apostel, bidu onom ayat sada, rodi ayat 15. Jadi masalah na didok disi, ala tertading pelayanan tuakan nama balusian horong ni halak Junani. Dung dibagi aka aposteli ungut-unguti mamitor ditanggapi nasida serius. Dungi dibaim masolusina. Solusina ima dipilih mapitu halak sia tonga-tonga nasida na secara khusus melayani akan membalui. Jala didok mai pelayan meja. Ima contohna. Jala idon wain na taida di bagasa trupukon. Songonido na taida di bagasa trupukon marungut-ungut bangswe. Tapi sungguh-sungguh ditanggapi oleh Allah sungut-sungut mereka. Marungut-ungut do bangswe itu si Musa, dohot tu si Aron. Ala na sopittora dongi si pangano di nasida di parhorsihani. Hape uju di tanu misir nasida sohurangan mangan. Hatik pihatuban nasida di si. Alaniga bisa diperbanding-bandingkan nasida ngulu nasida pengalaman nasida di Mesir doh dung haruar sian Mesir tinogihon ni si Musa. Nian songon na dibela si Musa do dirina taringot tu ungut-ungut ni bangswe. Ay tung ise mahami pola ubahe tung marmungut-mungut tamudo pak kami. Ninna si Musa di ayat pitwi. Lapatan na nang dohonon ni si Musa, ungut-ungut munay sala alama doidak tuau. Ima na nang dohonon ni si Musa rupani. Diripu rohana sida dang ditangihod Jahuba ungut-ungut na sidai. Hape tung takas do ditangihod debata. Taida do nakiningan mamukasian ayat 12. Ditangihon debatado ungut-ungut ni bangswe. Marungut-ungut bangsoi ala somangan. Dungi dilehod debata mana sida mangan marhite sagu-sagu na nilehon ni Jahuba panganon nasida. Jalan na digoar manna na rosian hatamanhu lapatan na ahadui. Basa dido ahadui ya larang diboto nasida manangahay akan na mardikdihan sian langit ni. Hamu kadongan saha porsiaon
hurang lubi songo bangso Israel do hita te. Olo marungut-ungut. Jala ungut-ungut tape dak pula daw siya ungut-ungut ni bangsoi. Imataringot tu si panganon. Marungut-ungut do hita molo swadok si panganon. Menggerutu. Tung mabiar jala lomos doro hatta molo hurang si panganon di hita. Apalagi molo dangadong. Hamuak kadongan sahapor siawan. Pesan na nang dohonon ni turpukot tu hita, na parjulu ima pasoma ungut-ungut mi. Atik petadok naki manusiawi do na marungut-ungut, ala adong na sopas turu hatta, gak puas perasaan kita, alai hurang dengkat do na marungut-ungut. Taingot, talpedo ungut-ungut tu dosa. Napaduahon marungut-ungut bisa saja tanda-tanda ketidakpercayaan kepada Tuhan, sehingga cenderung tuna sai holsoan kuatir. Holsoat tu nguluon, holsoat tu parabiton, tu si pangano, tu si idumon, dohot aka na asingi. Alania kamang dohot tamuinang ikopos doro hatta di panarihon ni debata di nguluta. Jadi asa unang masa ungut-ungut ikopos doro hatta. Disari hodde batado hita. Jala ditangi hodde batado hui te. Didok hatan itu hatta di Matius 6 ayat 26. Pandanglah burung-burung di langit yang tidak menabur dan tidak menuai dan tidak mengumpulkan bekal dalam lumbung, namun diberi makan oleh Bapamu yang di sorga. Bukankah kamu jauh lebih melebihi burung-burung itu? Bere kamu mapidong akan namartonga-tonga langit, akan naso manabur, naso manggotil, naso papunguhot tu sopo. Tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gicangina sida. Dagudang dope hasurungamuna siani. Hamuak kadongan sahapor siaon. Napatuluhon daripada marungut-ungut, lebih baik kita menerapkan 3M. Apa itu 3M? Marlas ni roha makirim, marbenge ni roha di hapor suhon, martangiang, jugul atau tekun martangiang. Ido-dido di Roma 12 ayat 12. Jalan apa opato na parpudi, ditatap jala disari hodde batado ho, ditatap jala disari hodde batado hita, dipasikop do bohalta. Amin martangiang mahita. Mauliate ma diho Tuhan, mauliate ma dihatam na kubigi hami, ima paposorohan nami di ngulunamion, dia kana hurang sikop radido ho pasikopon. Dia kana hurangi radido Tuhan mangalehon. Atong saitangihon pangiduan nami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.